Pancho. Un bon nochi. Un bon nochi cordial na tur presente. Een goede avond. Alvorens mij tot u te allen te richten in onze nationale taal Papiamento, dank ik namens onze regering en ieder die heeft bijgedragen en nog zal bijdragen aan het gedenken op Aruba van de fusilering van Boy Ecury 80 jaar geleden door de nazi's in Nederland. In het bijzonder wens ik te noemen het comité van initiatiefnemers voor het oproepen van een nationale herdenkingsdag op 6 november ter erkenning van alle Tweede Wereldoorlog vrijheidsstrijders in het Nederlandse Koninkrijk. Mijn waardering voor de kunstenaressen Elisabeth Olé Coriel, Jolina Henriquez, Celine Dankelui en Vanessa Paulina, die de geest van vrijheid uitdragen in de vanavond te openen tentoonstelling. Aan het team van het Nationaal Archeologisch Museum Aruba, MANA, mijn complimenten voor het wederom erin slagen om onze gemeenschap en bezoekers deelgenoot te maken in onze kunst en cultuur. U allen tonen aan de kracht van samenwerking en van creativiteit. Onze grote dank. Masha dank. Nu in Papiamento. Ta un gran honor pa den nomber di gobierno di Aruba, como Minister di Finansa y Cultura, dirigi mi mes na boso awe na e apertura akinan di exposicion Libertad. Libertad ta un palabra cu ta resona y ta toca nos tur aki na Aruba. Den nos himno nacional nos ta referi na nos amor pa libertad. Den nos Constitucion ta stipula cu cada un di nos na Aruba tin derecho riba libertad y seguridad personal. Libertad por ser priva solamente den casonan y forma cu ley ta prescribi. E lucha pa Status Aparte di Aruba ta un ehempel cla cu libertad no ta solamente un palabra bunita, pero su balor real ta depende di con nos por uz'e y mantene. Libertad y seguridad ta morocho. Si no tin seguridad personal y social, un persona of un grupo no por move sin obstaculo. Libertad ta rekerí ku bo ta tene kuenta ku otro. Bo libertad tin su límite ora ta toka espasio i ser di bo próhimo. Libertad di pensamentu ta e kalidat di mas grandi ku un hende tin. Siensia por midi frekuensia di koriente den un persona su serebro i por midi su emoshonnan. Sinembargo, e pensamentu i kontenido di esaki ta estriktamente di e persona te ora ku hende ekspresá su pensamentu sea den palabra òf otro forma. Libertad di pensamentu ta e kapasidat grandi ku un artista ta usa pa ekspresá su mira riba mundu, sea eksterno òf esun interno di dje. E eksposishon, ku lo ser habrí aki un ratu, ta titulá Libertad, i esaki ta un prueba kon artistanan ta ekspresá libertad pa medio di kreatividat i arte. Sin wak e obranan, mi ta konvensí kaba ku kada artista su libertat di pensa i krea ta invitá kada un di nos pa eksplorá kon nos mes ta wak i eksperensiá libertat. Nos ta biba den un pais ku libertat por ta parse di mes, pero tin ehèmpelnan tur dia kuantu hende i pais no ta òf no por biba den libertat. Laga nos ta agradesido ku na Aruba nos ta eksperensiá i konosé hopi tipo di libertat. I pa demostrá nos gratitut i rekonosé mérito di nos kapasidat di ta liber, mi kier llama padilanti e artistanan Elisabeth, Jolina, Ceylin i Vanessa. I awor akinan mi kier a invitá kada un di e artistanan akinan pa kana huntu ku mi pa paga tera. I rekonosé nos antepasadonan bayendo den direkshon di e eksposishon. I p'esei mi kier pidi tur esnan presente tambe pa por fabor sigui nos tras huntu ku nos pa eksposishon.